Hoy, dito ka sa gitna, batang makulit. May mumo dyan, mag-isa ka lang. Sige, takbo. May ipis at saka labod. It's a beautiful day. Ang talon ka, malalim. Wala ka nang video na yun. Wow! Wow! Ay, saan yung sinasabing pinapatag daw dito? Ah, doon pa sa ano, dulo. Layo. Sunset na, Kili. Oh, may sunset, oh. Hoy, come Herbie! Ay, may kumagat. May kumagat. Sa likod ko. Di ko tatagat kaya. Hindi ah. Agay. Oh, hapit. Hapit. Wang hapit. Dak-dak na. Oh, tak-tak. Ganda. Ganda. It's a beautiful day today. Oh. Hmm. Wow! Wow. Tabi kayo ni ate doon dali para may ano, video tayo. Ay, dapat pinitali. Hmm?